Kako se kaže na engleski konj? Horse. Kako se kaže lisica? Fox. Kako se kaže vuk? Look. Kako se kaže vuk? Oh. Kako se kaže na engleski prase? Gnmacha. Prase, kako se kaže? Pig. Kako se kaže na engleski kuca? Bulldog. Maca? Cat. Pile? Hen. Pile? Kitten. Patka? Duck. Ja se ljuti što sam pogledao, a? Kako se kaže riba? Figara. Riba, fi? Figara. Nije Figaro, nego fish. Fish. Kako se kaže glava? Ruka? Arm. Noga? Duck. Kako se kaže leđa? Back. Grudi? Yeah. Oči? Eyes. Kako se kaže na engleski... Dog. Čekaj, šta je? Kako se kaže jabuka? Figara. Jabuka. Apples. Kako se kaže banana? Isto banana. A kako se kaže pomoranđa? Owl. Kako se kaže pomoranđa? Opens. Nije opens, nego oranž. Orange. A ja te pitam kako se zoveš? Kako? What's your name? Lucky. Kako ti kažeš? Maj? Kako? Ajde, Zaki. ajde lepo, sad gledaj u meni, kaži Maj, kako? My lamb Zaki. Aha. Ajde, pevaj mi Petliću pevaču. Pevaj mi Petliću pevaču. Prijeću plaču. Sutra me probudi. Pre nego što. Ptica ne skaču. Aj, gigi. Pre dece i Ja, ljudi. vikni. Ja sam jasni. Prvi dan u školu, dati. Jasni. Ajde sad lav. To je da lav. Kakav lav? Gde lav? E, a kako se kaže lav na engleski? Kični. Lav, lion, kako? Lion King. A kako se kaže tigar? Da? Širkan. Tigar se zove Širkan. A koliko imaš godina? Koliko Koliko imaš godina? Dve. 2,5. Bravo.